Penitenciária Munisípiu Aileu prende tabaku Joker bal rua resin iha Sailala, Postu Administrativu Aileu Vila, Munisípiu Aileu. Polísia Nasionál Timor-Leste prende tabaku Joker bal rua resin ne'e husi suspeitu ho inisiál NA, ho idade 17, kinta semana ne'e, wainhira atu ultrapasa husi Sailala atu lori ba Dili. Forsee ke mais ou menus iha 5 horas lokraik, ha'u-nia membrus ida husi tránzitu, ne'ebé maka nia halo ninia knaar iha ne'ebá, hodi apoiu sira patrulha ba iha ne'ebá, hodi haree ema taka dalan ne'ebé ba ita ninia halo estrada husi Sailala ba kapitál Dili ne'e. Sira apoiu iha ne'ebá, maka aproveita mós iha ne'ebá sira halo checkpoint iha ne'ebá, parte ne'ebá. Ne'e maka identifika katak iha ita-nia maluk timoroan ida ho inisiál NA, nia tula tabaku, ne'ebé ke nia lori husi Maubisse atu ba fa'an iha Dili. Ita hetan katak iha sasán sira-ne'e ita konsidera ilegál, ho ida-ne'e mak ita prende. Iha tipu rua, ida ho pohon sagu, nia marka pohon sagu, iha 50 bal, no ida fali ho marka Matahari Joker, marka Matahari ne'e iha falun 40. Ne'ebé ita sira momentu ne'e kedas, ita-nia ajente ne'e foti asaun, hodi prende, ho mós ninia motór, ne'ebé ke la preenxe, la iha dokumentus, ne'ebé ke buat sira ne'ebé maka tenke ser halo nia la iha, ho ida-ne'e ita prende kedas, ita lori mai iha komandu, sira lori mai iha komandu, halo kedas prosesu investigasaun, no identifikasaun ba ita-nia suspeitu ne'e, no mós sira remesa kedas ba iha Ministériu Públiku. Suspeitu NA tula tabaku Joker bal rua resin ne'e ho motorizada marka Revo Fit, númeru sapa matríkula M.6380 TL. Tomé da Silva, GMN.